So Nico, how's your experience in Thailand so far? I'm enjoying it more and more. สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่สามารถสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับวันนี้ก็เป็นทั้งวิดีโอพอดแคสต์แล้วก็เป็นทั้งออดิโอพอดแคสต์นะครับวันนี้ผมกลับมานะฮะที่ True 101 นะครับ True Digital Park TDPK นะครับก่อนอื่นนะฮะเน้นย้ำนะครับ The Solid Pace Podcast นะครับเราคือพอดแคสต์ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดยผมนะครับโค้ชเก่ง TCtriathlon IRONMAN และ USA Triathlon Certified Coach นะครับผมก็ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่รายการหรือว่าพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะก็ขอบพระคุณนะครับ True Digital Park นะครับศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับที่นี่ตอบโจทย์ทุกมิติของการทำธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ออฟฟิศ Co-working Space นะครับ Event Space นะฮะแล้วก็พื้นที่ไลฟ์สไตล์ร้านค้าอาหารนะครับเติมเต็มคอนเซ็ปต์นะครับ Live Learn Work Play นะฮะก็ถ้าท่านสนใจนะครับ Co-working Space Event Space นะครับสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ truedigitalpark.com นะฮะหรือติดต่อสอบถามที่ mkt@truedigitalpark.com นะครับผมก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับห้องพอดแคสต์ดีๆวันนี้ที่อนุญาตให้ผม TCtriathlon และ The Solid Pace Podcast เข้ามาใช้งานนะครับเป็นห้องพอดแคสต์หนึ่งนะฮะก็สถานที่กว้างขวางใหญ่โตนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะครับผมมาฮะเรามาพูดถึงเกสต์ของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเกริ่นนำก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีกันง่ายๆนะฮะคือว่าเราจะมีเกสต์แขกรับเชิญที่เป็นนักวิ่งนักไตรกีฬาที่ตอนนี้เนี่ยท่านนี้นะครับเขาสามารถแข่งคัดเลือกนะฮะควอลิฟายเข้าไปในการแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ IRONMAN World Championship ที่นีสในปีนี้นะฮะแล้วก็ IRONMAN 70.3 World Championship ที่เมืองลาทิกประเทศฟินแลนด์นะครับก็วันนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยผมได้พบเจอแขกรับเชิญท่านนี้มาก็หลายปีนะแล้วก็ติดตามผลงานในการว่ายปั่นวิ่งนะครับในการเล่นไตรกีฬาก็หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักเขาในชื่อของ King of Dash นะฮะหรือว่าอาจจะเคยพบเจอเขาในการแข่งไตรกีฬาทั้งในและต่างประเทศในหลายๆสนามนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณคิปสันเบคนะครับเป็น IRONMAN World Champ และ IRONMAN 70.3 World Champs Qualifier ครับสวัสดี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 ครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะคุณคิปสันนะครับจะพูดคุยเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะทั้งสองภาษาทั้งสองภาษาเดี๋ยวยังไม่บอกว่าคุณคิปสันพูดไทยได้มากหรือน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวให้คุณคิปสันมาพูดและอธิบายประวัติตัวเองดูนะฮะว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ภาษาทั้งสองภาษาแล้วกันนะฮะว่าเป็นทั้งไทยและอังกฤษเพราะว่าในผู้ฟังผมก็จะมีคนไทยค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณคิปสันเนี่ยก็จะเทรนกับนักกีฬาต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเข้าถึงเนาะ
กลุ่มคนที่เป็นนักกีฬาต่างชาติและผู้สนใจนักกีฬาไทยนะครับ So first of all let me introduce my guest today คุณ Kipsan Beck IRONMAN World Championship and IRONMAN 70.3 World Championship Qualifier Welcome to the show Thank you so much, TC. Alright so first of all could you please introduce yourself and talk with us more about your sport background Okay, so I'm actually 50 years old this year. So I grew up in New Zealand for most of my life, which is a very sporting country. Right. So as a kid, I played all the sports that we normally do in New Zealand. Field hockey, I used to do a lot of sailing. I raced snowboards as well. Right. And did Muay Thai and boxing. Right. I did a little bit of triathlon, and I think we talk about that in a moment, like how I got into the world of triathlon. But I'm not a natural triathlete by any means. I think like a lot of people in triathlon, it's a sport that rewards consistency more than talent. So it's a sport that actually worked quite well for me. จะเรียกเป็นภาษาไทยไหม ได้ครับ ใช่ก็พูดสั้นๆนะ Actually I think the Solid Pace podcast is really good that you have both English and Thai because a lot of my foreign training partners, they watch the podcast and if it's only in Thai, it's like quite hard for them to follow what's going on. So we have some English, some Thai as well. My Thai is a lot worse than my English. พูดภาษาไทยไม่ดีเท่ากับภาษาอังกฤษเนาะก็ผมก็เกิดที่นิวซีแลนด์นะครับอายุ50แล้วเวลาเด็กอยู่นะครับก็เคยเล่นกีฬาค่อนข้างเยอะนะครับก็เล่นเรือใบฮอกกี้มวยไทยมวยสากลเล่นสโนว์บอร์ดเป็นระดับประเทศนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นกีฬาเวลาเด็กนะก็เริ่มเล่นเวลาโตแล้วแล้วเราจะคุยกันเยอะแยะนะครับเริ่มกีฬาเป็นหลักนะครับผมก็สนใจกีฬาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าผมน่าจะไม่เชี่ยวชาญมากนะครับแต่ผมขยันแล้วกีฬาก็เป็นกีฬาที่ขยันก็พอไม่ต้องมีแบบความสามารถเยอะเกินนะครับมันไม่เหมือนมวยสากลหรือมวยไทยต้องมี talent จริงๆนะครับโอเคครับก็เสริมจากที่คุณคิมนะฮะพูดคือเขาพูดคำหนึ่งครับที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะคือคำว่า consistency นะครับอย่างหลายๆท่านเนาะที่เริ่มเล่นกีฬาแล้วมันต้องใช้สกิลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไตรกีฬาเนี่ยก็คือเราใช้ความสม่ำเสมอใช้ความขยันในการฝึกซ้อมมันก็ทำให้เราพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับก็เสริมคุณคิปสันนะฮะ so next question you mentioned a little bit on the last question about your triathlon journey how it has all started how it all started yes it was a funny story because I used to work for the energy company and my very good boss back in that time Simon Dunlop he said could Kipsan you should do this corporate triathlon with us and it's in 1 month and at that point I cannot swim. I learned how to swim a little bit when I sail, so I have to be able to swim 50 meters in a pool and I can surf, but I don't know how to actually swim freestyle properly. Right. And so in 1 month I have to go from not being able to swim 50 meters to swim 500 meters in a lake and also cycle and run. It's a sprint triathlon and it's run as a corporate event. Right. So you race 3 people back to back and your total time of the 3 people is the time that you're awarded. So this was my first time that I enter a triathlon. So in 1 month I go from not being able to swim to have to be able to swim. I could already run, but my biking is not so strong. So I would have been 23 at this time. So I trained very hard for 30 days, like every day, to be able to get to the point that I can get through the race. And the reason I think why I feel so much affinity to the sport of triathlon is my father at that time, he suffered from cancer. And he made the effort to come and watch me race. I still remember exactly where he stand to see me as I rode past and as I ran past in the course, which was in my hometown in Auckland. And that was the last time that he was out of the house because just on my birthday, just a few weeks later, he fell over and broke his hip and then he was in hospital for the rest of his life and he passed away a little under a year later. And so I then did that race again another 2 times and I do some other triathlon races as well.
And so that was kind of my entry into triathlon. ว้าวโอเคครับ Yeah, and every time I race, I feel like my father's with me. So this is like a very strong and important bond for me. It's like the purpose why I keep racing. right ว้าว amazing story Yeah, ครับก็ funny, right? คุณคิปสันนะครับผมถามเขาว่าเหมือนเขาเริ่มต้นเนาะไตรกีฬาได้แบบไหนอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยทำงานที่บริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะฮะแล้วก็มันมีเขาเรียกว่า corporate ไตรนะครับเป็นไตรกีฬาในบริษัทอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเนี่ยว่ายน้ำได้บ้างปั่นได้บ้างวิ่งได้บ้างแต่มันก็ไม่เคยที่จะมารวมกันนะฮะว่ายน้ำเนี่ยเขาอาจจะแบบเต็มที่ก็50 เมตร100 เมตรแต่เขาสามารถฝึกว่ายน้ำเนี่ยภายใน1 เดือนนะฮะให้ว่ายน้ำ500 เมตรได้นะครับเขาก็เทรนทุกวันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คุณคิปสันได้พูดถึงนะเขาก็บอกว่าในการเล่นไตรกีฬาของเขาครั้งแรกเนี่ยคุณพ่อของเขานะครับก็มาดูเขาแข่งด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อของเขาก็เหมือนประสบอุบัติเหตุแล้วก็เจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่เรียกว่าความผูกพันระหว่างตัวคุณคิปสันกับคุณพ่อนะที่ทุกครั้งที่เขาว่ายปั่นวิ่งหรือเล่นไตรกีฬาเนี่ยเขาก็จะนึกถึงคุณพ่อของเขานะครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของคุณคิปสันในการแข่งซ้อมไตรกีฬานะครับผม alright so many people would like to know your life in Bangkok Thailand living and training in Bangkok Thailand how and why As a child, or when I was younger, I come to Thailand, like a lot of halves, and spend time here. And it's the one language, the one Asian language that I can speak other than English. And so after my father passed away, then I moved back to Thailand. I have some family here that can look after me. And when I first get here, I cannot speak Thai quite to the level that I speak it now. So like most crew, I do like modeling and acting early on. But then after that, I end up back in corporate life. So I work for some pretty amazing companies. Very lucky to work for Pace, which was the company behind Mahanakorn and Dean and DeLuca. And currently I work for MQDC, who are part owners of True Digital Park. So I've been very fortunate in terms of my working life, but through the years being here in Thailand, I also try and do some sport. So I used to do sailing, quite a lot of sailing, and then I tore my ACL snowboarding. And the doctor said, oh, you should cycle. This is the best that you can do for recovery. It will help build the strength around your knee so that you won't hurt it again. And I'm lucky because I'm friends with Drai Kompan Pramod, the owner of Bike Zone. And back then, triathlon is just starting to blow up. And so I went and saw, Yippun and all these other athletes really getting into triathlon, and it made me excited to see, okay, triathlon is really growing here, and so that's what led me back to triathlon. There is actually one funny story, I suppose I should tell you, that I did race a triathlon one time in about 2006, 2007 in Thailand, and it was the Thai Nationals. I think I came second or third. And I do no training for this event. And so at that point, I already say to myself, I will never race another triathlon again because I will never get a result like this again. But then as I get older, I think, okay, I have to have another chance to try and race because that race, I should just stop and not talk anymore that I come second or third. But actually there are a lot of jellyfish that day. So all the very good people, they get stung by jellyfish, they have to retire. And so it's just me left. So it's not a real podium finish in my mind. But when I come back to triathlon, this is like my joy because I realize how much I enjoy the sport. And Thailand, different than New Zealand, you can train all year round. And very early on, I get involved with iron dice and with Coach Vinny. And so that really inspired me to
realize that there's so much about the sport that I can learn อยากให้ผมคุยเป็นภาษาไทยได้ไหมใช่ก็ช่วงคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วผมตัดสินใจว่าผมไม่อยากอยู่นิวซีแลนด์แล้วอยากหนีแบบประเทศแล้วก็ไปที่อื่นๆนะครับแล้วก็โชคดีว่าผมพูดภาษาไทยได้ก็ผมมาประเทศไทยแล้วก็ช่วงแรกนะครับก็เป็นนายแบบนักแสดงบ้างนะครับแต่ก็ผ่านเวลาไม่นานก็ผมกลับมาเป็นนักธุรกิจอีกรอบหนึ่งนะครับแต่บริษัท Pace Development แล้วก็บริษัทอื่นๆดีๆอย่างเช่นเกสรแล้วก็MQDC ที่ผมทำงานปัจจุบันนะครับผมก็ค่อนข้างโชคดีนะครับเรื่องการทำงานแต่ว่าผมก็เป็นนักกีฬาในใจนะครับก็เล่นเรือใบค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังวิ่งบ้างออกกำลังกายบ้างแต่ก็มีวันหนึ่งที่ผมร้องแล้วก็เจ็บ ACL แล้วก็เส้นเอ็นมันขาดคุณหมอก็บอกว่าคุณควรปั่นจักรยานเยอะแยะแล้วมันจะทำให้เข่ามันแข็งแรงเพื่อนเราคนไตรที่เป็นเจ้าของไบค์โซนเขาแนะนำใช่ไตรปราโมทเขาก็แนะนำว่าโอเคคุณเล่นไตรกีฬากำลังมาฮิตเลยแล้วเขาก็แนะนำเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่ช่วงนั้นนะแล้วผมก็ตัดสินใจว่าโอเคกลับมาเล่นก็ดีแล้วผมตัดสินใจว่าโอเคจะเล่นไตรกีฬาอีกรอบหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่Tri League กำลังฮิตอยู่มากๆครับใช่ Toyota Tri League ของคุณตั้มแล้วนั่นทำให้แบบไตรกีฬามาแรงมากครับใช่แล้วก็ยังแรงอยู่นะครับแรงเรื่อยๆครับก็ผมก็มีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกว่าใช่กีฬานี้ก็มันเข้ากันดีกับชีวิตของเราครับโอเคฮะเป็นไงครับพูดไทยดูปลาครับดูปลาเสริมก็คือของคุณกิฟสันนะเขาก็พอเกิดเหตุการณ์เนาะที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาก็มาที่ไทยเริ่มเล่นไตรกีฬาแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณกิฟสันชอบประเทศไทยคือเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเราสามารถฝึกซ้อมได้ตลอดทั้งปีนะฮะคือเหมือนถ้าอยู่ในนิวซีแลนด์เนาะบางทีวินเทอร์เนี้ยมันก็0 องศาติดลบมันก็ยากที่จะออกกำลังกายเอาท์ดอร์แต่ว่าประเทศไทยนะฮะอย่างที่เรารู้กันมีร้อนมากที่สุดก็คือแบบ3 ฤดูสามารถฝึกซ้อมเอาท์ดอร์ได้ตลอดเวลาครับฝนตกก็ออกได้นะครับผม Alright so next question please talk more about your first IRONMAN 2023 Ironman New Zealand yeah how's the journey the journey I have to say like everyone always say this like cliche you do an Ironman it will change you and I think what a load of nonsense but it's true I think it does change you a little bit I would say the first thing is it's not a surprise that I could do the Ironman in New Zealand because I trained for 6-7 years already consistently with Coach Vinny. During that period, we're very lucky. We had Coach TC, we had Coach David before with Iron Guys. There was also Coach Ivan back in the day. So we have and Coach Champ. We have a series of really good coaches, but Vinny holds it all together. So he provided a framework to get confident and strong in short course, and then you carry your speed up to medium course, and then carry the speed and technique up to long course. So I have a background, and I think I'm going to do it just one time. Just one time is enough. So it's become like a bucket list goal for me. And I talked with Vinny probably a year and a half ago, so a year before the actual race. Do you think I should do an Ironman? And he felt like, well, you do Puerto Princesa in late 2022, and then you can just do one training block, and then you could race in New Zealand after that. So he tricked you? Yeah, not tricked me exactly, but the idea was like I used the building block of 170.3 to go to the next race to do the step up. Yeah. The training volume is pretty brutal. To do an Ironman well, you have to be training, in my opinion, ideally 14-15 hours a week. I was doing more like 18 to 20. And you just have to be injury free
and you have to be very, very consistent. ครับก็เมื่อกี้นะฮะพูดคุยกันในเรื่องของ Ironman นิวซีแลนด์ของคุณคิปสันนะครับผมก็ถามเขาว่าเนี่ยแบบ journey ระหว่างทางเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันมีอะไรยังไงบ้างนะคุณคิปสันก็บอกว่าแบบการจะแข่ง Ironman ให้ได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็ควรจะซ้อมเนาะ13 ถึง 15 ชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่เท่านั้นยังไม่พอคือคุณจะต้องซ้อมแบบไม่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็คุณคิปสันเนี่ยก็บอกว่าทุกๆการฝึกซ้อมเพื่อไป Ironman เนี่ยมันไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์มันจะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างของคุณคิปสันก็คือมีอาการบาดเจ็บใช่ไหมบาดเจ็บที่หัวนะครับแล้วก็ชนสะพานบาดเจ็บที่หัวแล้วก็ต้องอาจจะปรับเปลี่ยนแผนฝึกซ้อมบ้างนะครับแล้วก็เขาให้คีย์เวิร์ดค่อนข้างที่จะผมว่าเป็นคำที่สำคัญนะเขาบอกว่า there is no surprise on race day นะครับก็คือการแข่ง Ironman มันก็จะไม่มีเรื่องของสิ่งที่มันจะเซอร์ไพรส์แบบโอ้โหปรากฏการณ์performance วูบขึ้นมาดีมากๆอะไรเงี้ยเขาบอกมันไม่มีคือคุณจะต้องมีการเตรียมพร้อมฝึกซ้อมที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคุณชิปใส่ก็ให้เครดิตกับโค้ชแอนไกด์นะคุณวินิเชียสซันตาน่านะครับหรือเรารู้จักกันในชื่อโค้ชวินนี่นะฮะว่ามีการวางแผนการฝึกซ้อมดูแลเรื่อง nutrition ดูแลเรื่อง race day plan ที่สามารถทำให้คุณคิปสันเนี่ยมีเรียกได้ว่าอาจจะ perfect day นะโอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว Ironman นิวซีแลนด์ของคุณคิปสันนะครับคุณทีซีครับขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะของ Ironman นิวซีแลนด์ข้อดีของเราก็คือเราก็เทรนอยู่ในองศาแบบ30-35อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาแข่งขันในวันนั้นเลยครับว่ายน้ำก็ประมาณ12-13เวลาปั่นจักรยานประมาณ20เวลาวิ่งประมาณ21-22สบายมากเลยครับแล้วข้อดีก็คือ Ironman นิวซีแลนด์ก็ท้ายก็คือมีนาก็แปลว่าเราก็สามารถเทรนประมาณช่วงปีใหม่ถึงมีนาที่ฤดูก็ไม่ร้อนมากในประเทศไทยใช่ในประเทศไทยผมอยากแนะนำกับนักแทร็กกีฬาหลายท่านนะครับถ้าสนใจที่จะเล่นฟูล Ironman นิวซีแลนด์ไทม์มันเพอร์เฟกต์มากๆครับผมเคยคุยกันกับพี่นี่เรื่องนี้เลยครับแล้วเขาก็นำนิวซีแลนด์เพราะว่าเขารู้เลยว่าผมเป็นสัญชาตินิวซีแลนด์แล้วก็ผมไม่อยากไปที่นั่นแต่เขาบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือประมาณช่วงนั้นก็คือช่วงที่ดีที่สุดเพราะเทรนง่าย I think the temperature when you race in Ironman New Zealand for most Thai people they'll be like I love it so much there was one other Thai guy that was racing คุณWasim yes and both of us I think we really enjoy the fact that it's not 30-35 degrees like when we train it's instant like 20-30 minutes faster at least because you're just not crazily hot. In fact, for the bike, I actually have to stuff plastic down my tri-suit because I was cold. Very funny when I ride past New Zealanders, they're saying, oh, this weather, what do you think about the weather? And because I speak with a New Zealand accent, they think I'm a New Zealander. They see the Thai flag on my suit from ABAD. But they think, oh, he's a New Zealander because of the way he speaks. And so I say, oh, yes, very cold. And they think,ผมประชดแต่ผมไม่ได้ประชดนะครับผมหนาวจริงครับก็เหมือนแบบเราซ้อมเนาะอุณหภูมิ30-35เราไปแข่งอุณหภูมิ20-25สบายแน่นอนว่าวัตต์ที่เท่ากันแต่แรงเราออกแรงน้อยลงถูกไหมจริงมันก็สบายเนาะก็เป็นสนามที่เหมาะสำหรับนักกีฬาหรือผู้สนใจที่จะไปแข่ง Ironman นิวซีแลนด์คือเราฝึกซ้อมในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยด้วยนะครับผม Alright let's move to next question So you have been into triathlon for many years. Please share your best and worst day of your endurance journey. I mean, Ironman New Zealand, it's hard to imagine a better day than that. The way it unfolds, I have a very clear plan of how I'm going to do the race. Right. I already think about all the risks and things that will go wrong, and we plan for all of those. Flat tire, bad nutrition.cramps and so on, but none of these happen. So that's probably one of my best days, but I like to think of the best day
is built off the back of the worst days. So the worst day in some way is the best day too. And the worst day in terms of my triathlon career, I guess you have to say you have to love the pain. Because in one race in Bangsan, so Kun Tam, he organized the tri-league races. So I raced the sprint on the Saturday and then the Olympic on the Sunday. And coming into, so I raced the double days. And coming into the transition for T2, somehow I have a problem of mood. And I fumble a little bit on the bike, so I fall off the bike as I come into transition, and then the bike landed on my foot. So I scrape all down the side of my body because I hit the road very hard. And the bike pedal landed on my foot, so I broke my foot. And so in terms of pain, like I was in so much pain because all the skin is gone on my knee, on my ankle, on my hip, and I have a broken foot as well. So I still ran 10K. I know my foot is probably broken. I can see it because it grew very, very big, very fast. But I feel like if I can finish today, I will never have another race this hard. And it was the same thing when I had the concussion training for IRONMAN New Zealand. And in fact, in Bangsan 2020, I fall off the bike again in the 70.3 in the same spot. The same problem. I have very low blood pressure, so I sit up at the end of the bike and I black out a little bit and then fall off the bike again. And so all of these moments, it's like your worst day in training, your worst day in a race. You have to think of it as your best day because this is what makes you so strong that the day when you race Ironman or something important in life, not just in Ironman but in working life, when you have to cope with a loss of your family member, anything, you can say, this too shall pass because I went through things that were harder than this before. And so for me, the worst day is probably the best. But I have to say, like in terms of series, the Tri-Dash is my favorite. And any race where like Nong In May is the MC is also pretty good. But putting that aside, ใช่วันที่แย่ที่สุดก็เป็นวันที่ดีที่สุดของเราเนาะใช่ทำให้เราแข็งแรงมากๆครับ ครับโอ้ก็เป็นเรื่องราวนะฮะของคุณคิปสันคือผมก็คุยกับคุณคิปสันว่าให้เขาอธิบายว่าวันที่ดีที่สุดวันที่แย่ที่สุดของเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาก็ตอบน่าสนใจนะครับคือเขาบอกว่าคือบางทีบางเรื่องเนาะบางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันแข่งของคุณคิปสันนี่ก็เป็นในเรื่องของการที่หน้ามืดจักรยานล้มนะครับที่งานบางแสนนะครับ2 ครั้งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานบางแสนตอนเป็น Thailand Tri-League แล้วก็บางแสนที่เป็น IRONMAN 70.3 นะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าของเขานะครับเป็นกระดูกหักแต่ว่าเขาก็ได้เชื่อไหมเขาวิ่งจนจบนะฮะเขาวิ่งจนจบแล้วเขาก็นึกในใจว่าแบบเนี่ยถ้าฉันผ่านสิ่งนี้ไปได้มันจะไม่มีอะไรที่ยากกว่านี้อีกแล้วนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนคีย์เวิร์ดนะฮะที่อยากให้ทุกท่านระลึกไว้ว่าวันที่แย่ที่สุดของเราบางทีเราไปโฟกัสนะว่ามันแย่จริงๆว่ามันอาจจะมีข้อดีของมันก็คือว่าความแย่ของมันตรงนั้นเนี่ยเราลองนึกดูว่าเนี่ยถ้าเราผ่านมันไปได้ทุกอย่างมันดีหมดแล้วก็ตรงนี้มันก็ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ระลึกว่าเวลาที่เรามีวันที่ดีที่สุดเนาะเราก็นึกย้อนไปเราก็จะรู้ว่านี่แหละเราเคยผ่านสิ่งที่แย่มาแล้วแล้วก็เราผ่านมันมาได้เพราะนั้นเราก็จะเหมือนซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกดีกับวันที่เรามีวันที่ดีๆนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณคิปสันนะครับ so let's talk more about people who have who helped you a lot in your triathlon journey Coach Winnie and Iron Guide team training with Coach Winnie and Iron Guide team how it's like Okay, for me, the first thing is it's super fun. It's enjoyable to train with people who are better than you. And Iron Guide's a very strong team, so there are always people who are better than me. Within Iron Guides, we have our group, which are the boys, ABAD, and so I'm lucky to train alongside guys that are basically the same level as me or just a little bit better. So Ultranon, bowling,
Finn, all of these guys, old Nuan, these are guys who are all a little bit stronger than me on the bike. Some of them are a bit stronger on the track. Sometimes I'm a little bit stronger than them in the swim. So surrounded by this quality of person, you always train. It's a little bit competitive, but also very fun. I think Vinny has a lot of structure, and so all the coaches that are with Iron Guides, including you, TC, as well as Coach David, you go to every workout with a purpose. And we can train like a robot, or we can train and really try and understand what the coach is saying in terms of effort, what we're supposed to get out of the workout, the drills we can learn, especially for running, because running is quite a technical sport. We can learn the correct techniques to be able to warm up. But the biggest thing is just consistency. Like Iron Guides basically reward consistency. So during the period of COVID, when a lot of other people were not training, so this was the era of, like stay at home, you can't swim anywhere. Iron Guides really pushed that, we should keep training. So we keep training during this period. We also have like camps, we have like little mini races during that period as well. So for me, I'm a quite scientific person. I want to know why. Why do we train like this? Why do we eat like this? So for me, Iron Guides tick a lot of boxes, and also, the coaches are solid, the training partners are really good, and there are a lot of people who are, just above my level, so there's always something to aim for. And there are also people who are at my level, so if I back off at all, like I do not like letting Lindsay beat me at the track. And if I slow down even just a fraction, she's faster than me, for sure. Like, she's mentally stronger than me, she's very tough. Yes. She's like a 5-hour 70.3 type athlete. So I have this motivation to never back down in any workout. And when you have that for 6 years, you just get brainwashed. So that when you go to a race, it's the same thing. But I mean, there's a lot of people that have come and gone through the Iron Guide system. And the people who are the strongest, I think, in triathlon now in Thailand, many of them are linked in some way to Iron Guides, either currently or before. But for me, the people I most admire are the people probably who are most similar to me. Not the talented, but the consistent. The ones who just never stop training. We've done probably better than what we deserve, that we ever should. Just because we just grind out those workouts again and again and again. มันสนุกนะไปเทรนกับ Iron Guide จริงๆแล้วเทรนกับโค้ชไหนก็ได้มันมีประโยชน์แต่เวลาเราต้องเรียนกับโค้ชเราต้องพยายามเข้าใจเลยว่าเหตุผลทำไมก็ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่แค่ว่าฟังว่าวันนี้เราจะทำแบบ20 ครั้ง 400 เมตรโอเคจบเราต้องคิดในใจว่าทำไมมันกำลังพุชอะไรกำลังสร้างโซน2กำลังสร้าง LT1 LT2 กำลังทำเพื่ออะไรใช่ถ้าเราตั้งใจที่จะเป็น student of the game ก็เราจะมีเรียนรู้ของกีฬาไตรกีฬามากขึ้นเรื่อยๆครับโอเคครับก็ผมพูดคุยกับคุณคิปนะฮะเรื่องของไอร์ไกด์ว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าเสริมจากคุณคิปพูดนะฮะคือการที่เขาได้ฝึกซ้อมกับคนที่เก่งกว่าคนที่เร็วกว่าคนที่ดีกว่าเนี่ยมันก็เป็นการที่เราเอาสิ่งแวดล้อมมารอบตัวเราแล้วก็เราก็พยายามจะพุชตัวเองให้ดีขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือเรื่องของ why หรือทำไมนะครับทุกเซสชันก็จะมีคำตอบว่าทำไมเราต้องเทรนแบบนี้ในวันนี้นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง consistency เรื่องความสม่ำเสมอนะครับผมก็เป็นในเรื่องของการที่เราไม่หยุดนะ never stop คือในช่วงคุณคิปนะยกตัวอย่างช่วงโควิดที่แบบเราท่านๆเนาะก็พอสระปิดสวนปิดนอนอยู่บ้านนะครับไม่ทำอะไรแต่ว่าทางงานไกด์นี่ก็มีการจัดแคมป์มีในเรื่องของการเทรนนิ่งออนไลน์กรุ๊ปเทรนนิ่งออนไลน์นะครับซึ่งก็ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจที่จะฝึกซ้อมแล้วก็ทำให้สมาชิก keep on training ไปได้เรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของไอร์ไกด์นะครับ
So let's talk about your T-shirt. AVAD. Please share the story about this team. โอเคก็ตอนแรกก็ต้องอธิบายว่ามีทีมผู้หญิงสวยๆนะครับชื่อ ABAB Above Average ใช่ครับพี่ก็เล่นหลายคนก็เล่นกับIron Guy นะครับมีนุ่นมีญี่ปุ่นแล้วก็คนอื่นๆนะครับหลากหลายครับแล้วเราก็อิจฉาเล็กน้อยนะครับว่าทำไมเขามีทีมเราก็ไม่มีทีมเราไม่มีเสื้อก็เพื่อนสนิทเราที่เทรนกับ Iron Guides ก็เราก็เริ่มพูดคุยว่าเราน่าจะมีท่าเป็นทีมของเราเองเนาะเราก็คิดเลยว่าโอเค Active All Day ABAD ก็เราก็เริ่มสร้างทีมเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับก็เป็นเพื่อนผู้ชายที่มีงานอดิเรกคล้ายๆกันแล้วก็ชอบเทรนด้วยกันก็เกือบทุกคนก็ทำงานเป็นนักธุรกิจแล้วก็นอกจากนั้นก็เทรนกีฬาก็บางคนก็มีลูกบางคนก็มีภรรยาก็เทรนก็ค่อนข้างหนักแต่สนุกสนานก็เราก็สร้างทีมแล้วหลังจากนั้นก็สร้างทีมก็สปอนเซอร์ก็มาตามแล้วก็การจัดกิจกรรมด้วยกันก็มาตามนะครับแล้วก็เราก็ทำเทรนนิ่งแคมป์ด้วยกันเราก็เทรนช่วงโควิดก็น่าจะมีบางคนที่สวิตช์จากไตรกีฬาก็เป็น Ultra Marathon หรือ Trail Running ครับแต่ก็หลักๆของทีมก็เป็นไตรกีฬาแล้วยังมีคนเทรนเยอะแยะนะครับอยู่ในทีมนี้เลยครับก็มันสนุกหัวเราะเยอะกินข้าวกันแล้วก็มันเกิดขึ้นจากความคิดว่าโอเคเราก็ร่วมมือก็สร้างเป็นทีมแล้วหลังจากนั้นก็ได้ชนะด้วยกันก็หวังว่าก็ทีม AVAD จะไปได้อีกไกลครับก็บางคนก็ยังเทรนกับได้บางคนก็เทรนข้างนอกแต่ก็ยังไงก็ผมคิดเลยว่าไตรกีฬาก็กำลังกลับมาหลังจากโควิดก็หลายคนก็น่าจะกลับมาแล้วก็ติดโพเดียมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แน่นอนครับผมโอเคฮะเป็นไงฮะคุณชิปสันอธิบายภาษาไทยเรียบร้อยจบลืมใช่ต้องพูดภาษาอังกฤษนิดหน่อยเนาะใช่ actually yeah the ABAD thing people see the shirts and they're wondering where this team come from it seemed a lot like that other team ABAB the girls team which back in the day that was above average and we saw all their like nice shirts and they're like on Instagram and Facebook and we think, oh, how come they have all that stuff and we don't? So we came up with this idea to have our own team of active all day AVAD and it's all guys who are like in their 30s, 40s. Most of us work in office jobs. Some expat, mostly Thai. We have all the same common interests. We laugh. We have some good times. We do some training camps with Vinny. Almost everybody in the group is affiliated with Iron Guide. So during COVID, maybe not as much racing, but you'll see us back on the podium again. Right. Yeah. So we're coming back. Good. All right. So that's the story of AVAD และนั่นก็เป็นเรื่องราวของทีมไตรกีฬานะครับชายหนุ่มล้วนๆนะฮะ AVAD หรือว่า Active All Day นะครับ so if someone come to you and ask you for a tips maybe many tips for his or her first triathlon what is your say ผมคิดว่าต้องตัดสินใจ Oh actually I do the English one first. Yeah, I think the first thing you have to decide is it a once and done thing or are you embracing triathlon more as like a long-term thing. I really think triathlon is a great sport because it's not as hard on the body as just doing one sport. You do all three, so the cross-training benefits are pretty good. The first thing I would say is you should enjoy the process rather than the outcome. So instead of focusing on I'm going to do an Ironman in 16 hours or 14 hours or whatever the case may be, instead think about I'm going to try and master the sport of triathlon as best I can. That's like a process goal rather than an outcome goal. The training to get there should be hard, but it shouldn't be overwhelming. So you can mix it up and you can train as much or as little as you need to. It is possible to train for an Ironman, I think, with quite low hours, but you have to be realistic on what you can achieve. I would say specifically,
you need to be a student of the game. Like, it's not enough to have a coach and just think that they're going to spoon feed you and tell you what to do. You need to understand yourself. Like, what is zone 1, zone 2? What is LT1, LT2? Why are the people who win? Why are they winning? What makes you aerodynamic on a bike? And all of this information now is freely available on YouTube. But the coach can kind of give you structure, so you focus on the basics first and then you go from there. And in terms of basics, I think you need good technique. So it's definitely worthwhile to train with a training group because you learn by osmosis. You just see people who are fast runners. You see fast runners run with a high cadence. That's just a fact. So if you're not running with a fast cadence, a high cadence, you're probably setting yourself up to be injured. If you swim in a squad, you see people who can swim better than you, and you should swim with purpose and look, I see they swim with high elbow, or they swim like this or like that, or ask them questions, and you will learn a better technique. Right. And I think one of the other things, like really specific, is triathlon now, we go very big on this zone 2 training. Correct. Like polarized training, where you do a lot of your training in this easy zone. Most people, when they first get into the sport, they cannot understand, but a race is nothing like that, especially when you race sprints and Olympic. Everything very high intensity, your heart rate's through the roof. So what use is it to run, like 15k, 20k at like 6-7 minutes pace per kilometer? It doesn't look good on my Strava. First of all, ignore, what it looks like on Strava. I think social media people care way too much about showing off with their workouts. I think it's more important to say, okay, if I'm following the process rather than the goal, the process is I want to build a really big engine and I want to have good technique. So to do these two things, you start slowly, surely, and then you train with meaning, you be consistent, and it will come. But zone 2, if you lean into this, is so much fun because it's not difficult, it's not taxing at all. You can do a lot of hours training zone 2, and it takes a few months, but you start off, okay, you run at 7 minutes per kilometer, and your heart rate is already clipping into zone 3, and you think, I'll never be fast, running at this kind of pace, 7-8 minutes per kilometer. But very quickly your heart rate get under control, and then suddenly you're running at 6 minutes, or 5 minutes 30, or 5 minutes flat, if you're a really good runner. I would say for people who want to get into triathlon, it's a great way to manage your diet and manage your weight. I know some triathletes, myself included, that have lost a lot of weight. I used to be 97 kilos, by the way, quite heavy. And triathlon really helped me to get my weight down. I would say the best advice for someone just getting into the sport is, I know everyone look at IRONMAN and say, one day I'm going to complete an IRONMAN. Embrace the process and say, okay, I'm going to become a master of triathlon. I'm going to master the sport, which means I'm going to master racing short course first, and then build into medium course, which is like Olympic 70.3 maybe, and then long distance, which is 70.3 and full Ironman. I think it's better to do that because one of my good training partner friends, Saha, who trained with Iron Guys as well, and part of ABAD, he always complained a little bit whenever he goes long course that he loses speed. So he races a lot of short course to hold his speed, and then he dips into the long course racing. I think this is the good approach. You become like a well-rounded athlete, and instead of focusing too much on just like one distance or one event or one time, you focus on, I'm actually going to learn how to swim properly, bike properly, good nutrition, how to be aero, all the little things. Triathlon is a great sport in that it's like an onion. You peel one layer off and there's another layer inside, and another layer inside that, and another layer inside that. So it rewards somebody who has this question in their mind all the time. Why? Why I should do like this? Why I should do like that? And yeah, so I think, yeah, it's addictive. That's the problem with the sport. โอเคครับก็ทิปนะฮะดีๆจากคุณคิปสันทิปเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปนะครับคือ
ก่อนอื่นเนี่ยคุณกิฟสันก็บอกว่าเมื่อเรามองไปที่กีฬาเนาะไตรกีฬาว่ายปั่นวิ่งแค่นี้เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเฮ้ยทำไมกีฬามันเยอะจังเลยมี3ชนิดกีฬาซึ่งบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนโอเวอร์เวมเนาะเหมือนแบบมันโหเยอะแยะมากมายแล้วเราจะซ้อมได้หรือแล้วเราจะทำได้หรืออะไรเงี้ยคือคุณกิฟสันก็ตอบไว้น่าสนใจนะเขาก็บอกว่าใช่มันอาจจะยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับคุณกิฟสันเน้นไว้ที่ว่าคีย์เวิร์ดคือ student of the game นะนี่สำคัญมากคือคุณจะต้องเป็นนักเรียนแล้วก็ไม่หยุดเรียนรู้ในชนิดกีฬาที่คุณฝึกซ้อมแข่งขันในกรณีไตรกีฬาก็ว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งคุณก็ต้องรู้ว่ามันทำแบบไหนอย่างไรในเรื่องของเทคนิคนะแล้วก็ในเรื่องของ intensity หรือความเข้มข้นความหนักเบาของการฝึกซ้อมเนี่ยคุณกิฟสันก็ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจคือบอกว่าทุกคนเนี่ยก็อาจที่จะรู้จัก Strava เนาะ Garmin Connect หรือเดี๋ยวนี้ก็มีโอ้โหหลายแบรนด์เนาะที่สามารถเหมือนเป็น Facebook page ด้วยครับคนก็แชร์เวิร์กอัพ training log ที่อัปโหลดออนไลน์ขึ้นไปได้แล้วก็ทุกคนก็อยากจะเหมือนดูดีเนาะว่าเรามีเพสที่เร็วเรามีวัตต์ที่ดีอะไรเงี้ยคุณผู้ชมบอกว่าจริงๆตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นเหมือนกับดักนิดนึงเพราะว่าบางทีเราอยากที่จะอัปโหลด performance หรือ workout ที่มันดูดีแต่เราลืมนึกไปถึงว่าวันเนี้ยเรามาซ้อมแบบเบาๆหรือเรามาซ้อมเป็นโซน2โซน1ที่มันจะต้อง easy แล้วก็ต้อง easy จริงๆแต่เรากลับไปนึกว่าอยากที่จะดูดีบน Strava Garmin อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราซ้อมผิดโซนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องของไตรกีฬาก็ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักการดูแลเรื่องสุขภาพการกินเพราะคุณกิฟสันเนี่ยเชื่อไหมฮะคุณกิฟสันเคยน้ำหนักเกือบ100 กิโลนะครับ97แล้วก็ตอนนี้พอมาเล่นไตรกีฬาฝึกซ้อมเรื่อยๆคือน้ำหนักมันไม่ได้ลงแบบวูบนะฮะมันก็ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงมาเรื่อยๆ96นะ โอเคครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะทิปดีๆสำหรับผู้ที่สนใจไตรกีฬาอยากจะเริ่มต้นเล่นไตรกีฬานะครับจริงๆก็ไม่ใช่แต่กีฬาอย่างเดียวกีฬาอย่างอื่นด้วยนะครับคุณก็ต้องเป็นนักเรียนของกีฬานั้นๆนะครับความสม่ำเสมอดูแลเรื่องสุขภาพการกินอาหารนะครับผม